wyrzekła słowa do drzew, gińcie drzewa, zwiędły, opadły. Myśl śmierci z przyrodzenia w duszę się przelewa. Posępny, tęskny, pobladły, patrzę na kwiaty w skronie i zdaje mi się, że mię wiatr rozwiewa. Cicho słyszę po łąkach trzód błędnych wołanie. Idą trzody po trawie krzęszczącej od szrony i obracają głowy na niebo pobladłe, jakby pytały nieba, gdzie kwiaty opadłe, gdzie są kwitnące maki po wstępach zagonu. Cicho, odludnie, zimno z wiejskiego kościoła dzwon wieczornych pacierzy dźwiękiem szklannym bije. Ze skrzepłych traw modlitwy żadnej nie wywoła. Nie na wina, coś ja posnę na to. Chcesz pani, to powiem bajkę, szlachetnie bogatą. Mam ja w szkatule mózgu dykteryjki czary, po babce mojej starej, co w Bogu spoczywa. Grzewc był blisko, lecz Jankowi nie do smaku. Przy szewieckiej ślipać igle. Diabeł mieszał żółć w biedaku, śniły mu się dziwy figle. Zwyciężyła wilcza cnota. I wnet tymże samym torem, dwór za królem, lud za dworem, powkładali szkła na oczy. Owoż król ten posiadł sławę, jakoby miał wzrok proroczy. Rzekł do Janka pan łaskawy i za sobą wiódł w pałace. A gdy dzień zaświtał czwarty, szły na łowy w butach harty. Błądałem się ja długo z dala od ojczyzny i tak mi było ciężko od tęsknego żalu, że żołnierze ciesali kołki na wąsalu. Odcinając się szablą nie brałem pociechy, bo żadnych kłosów ludziom nie wysieją śmiechy. A smutek, niby mądra książka, w sercu żyje i mówi wiele rzeczy, i człowiek nie gnije. Jak muchomor pod sosną, lecz zbiera po szczycie, przez drogę do przestrogi. Byłem ja w Egipcie. Więc gdy do walki wiele stanęło pozorów, zawołaliśmy głośno. Posły i uczeni, chowajcie się w kwadraty. Dalej, zapas nogi. Dalibóg korzystali z łagodnej przestrogi. Przyznam się jednak panu, że choć żołnierz bitny, przed walką byłem nieco nadzwyczaj ponury. To działo zagrzmiało, oczy zgubiłem od blasku. A kiedy wzrok odpytał, aż tu mamy luki, krzywymi nas szablami dziobią gdyby kruki. To koń mi do ucieczki, obróceni w szkomo, siadają na bagnetach jak małpy. Bywszy niegdyś w niewoli, znałem ja młodziana, co miał wiele nauki. Nie gardził mną przecie i dziękował za powieść, gdy dobrze dobrana. Było to piękne wcale i szlachetne dziecię. O, smutno skończył. Cóż, umarł? A gdzie tam, mój panie? Więc żyje. Oj, nie żyje. Gdy nas Rosyjanie wzięli w 12 roku, spędzili jak trzodę i na Sybir zawiedli, 200 naszych było. Chcieli zabić przed śmiertną godziną. Wtem panie, nasz Kazimierz, ów Kazimierz młody, skoczył w tłumy baszkirów. I z tłumu wyskoczył z pułkownikiem tatarskim rzucił się do wody. Świat się nie rozszerzył, ale zyskał na głębi. Wierzchem płynie człowiek. Lecz jeśli drogi węzłem żeglarskim nie mierzył, nie wie, czy bieg jest biegiem, czy brzeg z oczu ginie. Zamknięty jestem w kole czarów tajemniczym. Nie wyjdę z niego. Mogę być czymś, będę niczym. O, dla mnie za rano, za blada gwiazda wspomnień. Laura, gdzie gwiazda Kordiana? Kordian wznosi oczy na twarz Laury i odwraca się. Jak się nazywa? Kordian, przyszłość. Kordian, co przyszłości szuka, powinien spać jak ptaki. Kordian, gdzie anioł przeczucia? Czy przyjdzie, poprowadzi, więc myśli i czucia trzeba skąpca przykładem na lata rozłożyć i nigdy zmysłów jedną nie utracić burzy. Ziemi się błękit nieba wyświeca za mgłami. Ach, księżyc, patrz tam, pani, księżyc srebrny, pełny stanął i patrzy na nas. Chmur srebrzyste, wełny spadły nań. Leci, jakby wyrwał się z chmury.